Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh di subrek, like alias like, komen, dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, wadidaw. Hai, aduh. Ketemu lagi sama Encang Cablak Wadidaw. Assalamualaikum. Encang Cablak sih cuman mau ngasih tahu nih, ada 3 ilmu dalam kehidupan yang kudu kita jalanin. Yang pertama, jangan pernah merasa paling besar dan mengecilkan kehidupan orang lain. Yang kedua, jangan merasa so hebat, apalagi menganggap remeh orang lain. Yang ketiga, jangan merasa selalu benar, lantas menghakimi orang lain selalu salah. Sebab kita dan orang lain selalu punya sisi baik buruk dalam kehidupan. Kalau yang 3 itu kita jaga, insya Allah hidup kita jadi tentram, damai, banyak saudara. Wadidaw. Kalau zaman dulu orang pinter sedikit, tapi orang bener banyak. Tuh zaman dulu. Tapi kalau sekarang orang pinter banyak, yang bener sedikit. Tuh, yang ditangkepin KPK gara-gara korupsi, orang-orang pinter, orang-orang pinter, orang-orang pinter. Salah makan gua. Ini dulu kudu ya. Ingat ya pesan Cang Cablak, kita kudu inget sama yang namanya orang tua. Kudu inget sama orang tua. Kesuksesan, kekayaan, keberhasilan itu adalah doa dari orang tua. Kita hancur lebur bisa kalau kita durhaka sama orang tua. Jangankan gedenya, kecilnya aja nih orang tua kita kalau kita bagi, masya Allah, doanya nggak berhenti-berhenti. Makanya sayangin orang tua kita, kudu inget sama orang tua, jangan diabaikan. Ini pesan bukannya buat semua aja, buat Cang Cablak juga. Susah banget ngalungi ini lagi dah ini jambu. Degig banget lo jadi orang. Kalau punya hati jadi orang jangan degig-degig. Udah degig julid lagi. Kalau berani ngomongin orang jangan di belakang, di depannya. Berani kagak lu? Punya hati degig banget lu. Ora urup. Kalau jadi orang itu, kalau punya kehobian yang baik-baik, yang bagus-bagus, yang bermanfaat buat orang banyak. Punya kehobian ngebacain kesalahan orang mulu, ngebacain keburukan orang mulu. Emangnya koran dibaca? Yang namanya manusia itu punya catatan hidup masing-masing. Catatan baik ataupun catatan buruk. Punya kehobian sih ngebacain kesalahan sama keburukan orang mulu. Belum tentu kita juga bener banget. Ingat nih, ingat. Ada kan orang kalau kita nasihatin rumahnya dia ngedengerin, dia manggut, dia merenung. Tapi ada juga orang yang kalau kita nasihatin rumahnya mau galak baik, mau ngejegrak baik, kagak nerima. Ada. Punya kehobian ngebacain keburukan sama kesalahan orang mulu. Yang baik-baiknya kagak diingetin, kagak diantak.